mokorero egasi wakorire bosongo yaitonyeroche emeremo wakorire bosongo yaitonyeroche etaya yaito kwale tiro bora buzeito etaya yaito kwale tiro bora buzeito ogosaba weito monene tata tiga korende ogosaba weito monene tata tiga korende aye babo minto akibonongo kora arati ngai gwacha arati wapi makofi ya gavana kwaira egwai ni ngai kwaira bangina acheze kidogo arati no muyore gavana wanasema ucheze kidogo basata ngai mwacha arati ambuka ngumbu keneti keliroche nasatie kona kuga basata naibu speaker na majority join gavana kidogo majority leader deputy speaker coordinator deputy speaker tafadhali mbuya mwa to bogambi inde arate magendelero zeito inde arate magendelero zeito abakoro bagateba busimo tugute butwa mandenyi naibo be baba aito na simba no muya monogeri bo mugusi no muya torende taya yeito baba tuge kero bogambi no muya baba manye simba tali moba no muya. Wacha tusalimiane. Happy New Year. Hapana sijasikia mzuri. Hebu huyu Mungu amesimama